Tang salo Dokhin Narayan kamini khoroksa sak hamya chakrajwkno chubachu khlaikha West Borjala amchaini Tipra Mothani adongrok. A salo sak hamya chakrajwkno mairum, som, moso tei saban rok yaphar laikha Tipra Mothani buma bodol tei sikla bodolni adongrok. Chubachu manwi kha tongthokjakha sak hamya chakrajwk Phulkumari Debbarma. Bisik brwi romwi paralyze wngwi thongo kwlaijak Dokhin Narayan kamini Phulkumari Debbarma. Khoroktham bwsarok tongphano khoroknwino hasteni phataro samung khlaiwi tongo. Corona bemarni obo hai chachararok jorao belaino biyalo kwlaijak borokni nukhung. Oboni bagwi tang salo Dokhin Narayan kamini o sak hamya chakrajwkno chubachu khlai laikha West Borjala amchaini Tipra Mothani adongrok. A salo sak hamya chakrajwkno mairung, som, moso tei sapanrok yaphar laikha Tipra Mothani buma bodol tei sikla bodolni adongrok. Tipra Mothani torof hoite chwng Poschim Borjalani bisini torof hoite chwng nono mairung rok, hingke tai oro thok rok, o seblen rok, toktwi rok, motor rok, soybean rok, hingke piyaj rok nono chwng chubachu rwkha do. Nini sak sori hamya nungma bagwi. Omo bai khe norok yak sudi kaham khe poriskar porichonno khe tongdi do. O daily no yak sudi, baire thango yak sudi, nogo tongwi je kunu manwi tamani pore bo yak sudi do, omo bai khe. Hingke tini ang oro Poschim Borjalani kaisa VC ni chairman wngwi tini ang oro ma phaikha. Tini oro phaimani karon wngkhe chwng khoroksa chini pino kwlai o parani Phulkumari Debbarmano, lena Phulkumari Debbarmano chwng bini sak sori hamya nungma bagwi, bini paralysis wngma nugwi chwng bono chwng chini Tipra Mothani torof hoite khairokma nugwi chwng bono tini chubachu rwlaina hinwi phailaikha. O chubachu rwlaina hinwi phailaima jaga chini bwrwi bodolok bo tongo, chini tei chwla bodolok bo tongo, sikla bodolok, hingke borok bai chwng mililaino thansa khaino chwng oro tini chubachu rwna phailaikha. Chwng o chubachu rwma jaga chwng bono mairung 20 kg rwphaikha, toktwi rok rwphaikha chwng bono, hingke khe dal rok rwphaikha, alu rok, soybean rok, tai thok rok, hingke khe yak sujaknai seni iko tamsanai Savlon iko rok rwphaikha, bono sanitizer rok rwphaikha, hingke aborok chwng bono chubachu khai rwphaikha rwkha ta tabuk jora twi chwng bono. Bo bodol ni wngwi norokni o chubachu? Chini obo tabuk chwng Tipra Mothani bo, Tipra Mothani wngwi no chwng phailaio, hingke chai YTF ni sikla bodol wngwi bo phaikha oro chwng, tai bwrwi bodol bo tongo oro chini dolo. Hingke chini all Mojishpur ni borok no phai sokphaijak tabuk o jaga o. Abo hai khe norokni tini ni oro je kaibwswk jaga o khorok bwswk no rwjaknai norokni tang bwtang naharjak? Chwng tabuk o jaga o tongo Poschim Naranbari o no, tai char jona tongkho, bo bai hingke chwng pach jona total chwng oro phaimani. Hingke tabuk bono khoroksa chwng oro chubachu khai kwlangkha, tai char jona no chwng tabuk thangwi twrwk twrwk khe thangwi rwi tonglainai ta. Tini khe norokni target pach jona no rwnani? Ni pach jona no rwnani. Bwskangni salo taibo norokni amo hai samung bwtang da tong? Chini bwskangni salo bo chwng jodi omo hai teibo chini Tiprasa bwsarok chaya chaya nukhung rokno chwng jodi khna khe saima khe chwng a jaga thang chubana hinwi kha khailai. Chubachu manwi kha tongthokjakha sak hamya chakrajwk Phulkumari Debbarma. Bahai, bo bahai ma tongkha, bahai hada hamjakha nwng tamo sana muchung borokno? O, hamjakha ta ang bo borokno bo lukurok phaimani ang bo hamjakha. Ang bo hamjakha ta lukurok phaikhe ba. Nwng chubachu manwi bahai ma tongjakha? Chubachu mankha ba ang hamjakha ta. Taibo do manna muchung? Je nor rwma ta ang ma. Lukurok tini oro chuba khe bui teibo phai nono chubachu rikha hwnkhe nwng abo hai mura muchung? Hai muchung nai ta nor chubachu maya nangwi rwphai bai khe amo hamjak ta. Kami obo tama kami klai? Naranpara. Naranpara. Norokni abo booth center khe tamo klai saide man? O, Laltila. Pochim Bojla. Constituency ta norok je ma rwmani. Ang aswk obo rokno aswk kom thengwi maya. Jiraniani simi Omiloni kokthum chini khorang.